Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба. Ахра, аиаша уасҳәап, чарак аҿы сымкәашеижьҭеи даараӡа акыр ҵуеит, иара акәашашьагьы схашҭит. Сара схаҭагьы бара сабҩызоуп, амала иаартны ибасҳәоит, акәашара сазыманшәалаӡам уиаҟара, исыцааиӡом ҳәа сара изысыԥхьаӡоит, чарак аҿы сымкәашеижьҭеигьы акрааҵуеит, аха иахьа. Иахьа алшара ҳамоуп, ачарахь ҳазымцазаргьы, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿ ҳамҩахыҵны абри асценаҿы ҳкәашарц. Абри ижәбо асценаҿы Камилеи сареи амца ақәаҳҵоит. Аха иахьа ацхыраара ҳарҭоит ҳҩызцәа, дара зусҭцәоу уажә идҳардырып. Ааи, уажәыҵәҟьа идҳардыруеит, амала асценахь ҳаисып. Иахьа сара сыцкәашоит, насгьы акәашашьа слырҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентка Миа Џьениаԥҳа. Миа. Сара акәашараҿы ацхыраара сеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҟны икәашо арԥыс Анрик Возба. Ус анакәха, акәашара ҳалагап. Ҳалагап, узыхиоума? Сызхиоуп. Миа, бара бзыхиоума? Ҳәарада. Камила? Еснагь. Амала, сыхиоуп. Иалагода раԥхьа? Раԥхьа еснагь ҳадырраҭара ҳаналаго, раԥхьа иалаго ҳара ҳауп. Убри аҟынтә аҭыԥ шәара ишәаҳҭоит, ҳара ҳнаскьоит, ҳшәыхәаԥшуеит. Абас ауп арԥарцәа еснагь ишыҟарҵо. Аҭакԥхықәра зегьы аҭыԥҳа лыжәҩахыр иқәырҵоит. Бзиоуп, ҳалагап. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, аиҿцәажәара ҳалагоит. Иаҳа инартәан дышәсырдыр сҭахуп иахьатәи сҩыза, илыхьӡуп Миа, лара Џьениаԥҳауп, аҵара лҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ажурналистика аҟәшаҿы. Миа, иаҳа инарҭбааны бнапы злаку иҵегьы ҳабҳәарц сҭахын. Бзиара бымаз, Камила, бзиара шәымаз сыбжьы заҳауаз зегьы. Сара Миранда Џьениаԥҳа, уамак сыхьӡ бзиа избом, убри азыҳәан иаҳа сырдыруеит Миа ҳәа. Миа анырҳәа иаҳа исыманшәалоуп, иаҳа исгәаԥхоит. Сара актәи акурс сыркит, сжурналиступ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ауниверситет аҿы аҵара сҵоит, афилологиатә факультет, ажурналистика аҟәша. Анрик, даҽазныкгьы бзиара умаз. Бзиара убаат. Телехәаԥшцәа удсырдырырц сҭахуп, Анрик Возба, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашаратә ансамбль аҿы аус ууеит, иахьынӡаздыруа, ус ами? Иашоуп. Уанбалагеи, иара ааигәоума аусура уаналага? Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль салагеижьҭеи усҟарагьы аамҭа ҵӡом. Мызка-ҩымзҟа убысҟара иҵозаргьы ҟалап. Уи даараӡа ишьахәуп, ари атема иҵегьы ҳазыхынҳәуеит, аха иахьынӡаздыруа, бара акәашарагьы бнапы алакын, убри азы иахьа баша арахь ааԥхьара бысымҭаӡеит. Акәашара салан фышықәса анысхыҵуаз, раԥхьатәи ансамбль, сқыҭаҿы еиҿкааны иҟаз ансамбль Аҷандара ҳәа хьӡыс змаз, напхгара иҭон Кәарҷелиа Адгәыр. Анаҩс уи ансамбль аҿы ақәгыларак салахәын, Аҟәа афилармониаҿы иҟаз Аԥсны аҭаҵа ақәгыларақәа срылахәӡамызт. Ус анакәха, ари асцена даараӡа ибзиаӡаны ибдыруеит, сара сзы ари раԥхьатәи аԥышәоуп, асценахь ацәырҵра, бара башьцылахьеит. Саргьы зны саныхәыҷыз, сышкол шықәсқәа раан, ашкол санҭаз аԥхьа салалеит акәашара, ус имариаз џьысшьон нас. Ари харантәи уаныԥшуа изакәызаалакгьы ауаҩы иус мариазшәа убоит. Еиҳараӡак акәашара даараӡа имариоуп сҳәан снеит, аха абри аритмика сақәшәаӡомызт, нас амузыка уиаҟара исаҳаӡомызт. Иара уажәыгь сыфраҭым уи аганахьала, аха аҽазыҟаҵарақәа сырҿуп, схы аус адулара саҿуп, иманшәалахар иаҳбап, ашәаҳәара аганахьала. Акәашара аганахьала даараӡа сыԥсыҽуп, аиаша уасҳәап, сазыманшәалаӡам, аха елементқәак сурбап, исзыҟаҵозаргьы ҳбап. Иаҳҵап. Убри аҟынтә аԥсуа кәашара уаналаго, узлалагои раԥхьаӡа? Ҳәарада, аԥсуаа ршьа иалоуп, инцәажәогьы аԥсшәа ҳәарала иалагоит, иара убас ҵас иҟоуп акәашара ауаҩы данцәырҵуа асценахь аԥсшәа ҳәарала дшалаго. Уи ишԥаҟаҵатәу? Аԥхьатәи ушьапы ахԥатәи апозициа ахьӡуп иуаргыло. Абри ахԥатәи апозициа ахьӡуп иуаргыло. Даҽакала хьӡ амаӡам, ахԥатәи апозициа. Ахԥатәи апозициа иҟоуп, иҵегь егьырҭ. Уи нас аамҭала иаҳбап. Иашаны исыргылама? Хәҷык, ари убо, ушьапы абри ахәҷык ари аганахь. Арахь. Абас, аиеи. Абас. Усҟар иманшәалам, аха иагьуҵоит, иагьаҳҵап уара. Мап, иманшәалан сгылоуп. Иузыманшәалазароуп. Унапы, узнапык акы, абри акы, егьи абыржәы аганахь ҳанцо ҳнапы ааҳартуеит, аҩадаҟа иааҳартуеит. Иҵаҳхуеит, ари ашьапы ара инаҳгоит, унапы уаԥхьа иугоит, арҵаҩ иганахь ухы аурҟәуеит. Нас ари аганахь. Абжьаут. Уаанкыл. Умццакцәан, зегь ас ирылсыз. Ушьҭа. Уӡара акы ари аригануа. Бызгәыр иаанхеит. Уӡара акы. Уӡара акы аригануа, ари арты. Аҳа. Ари ауртоит. Ушьапы ургылоит. Ушьҭа ҽазнык ахьтәы иҿургылоит. Унапы иҵегь аҩда уҩахар, иаарты. Ҵәынҵәыҟа. Ушьҭа амузыкантцәа рганахьала ухы урҟәуеит. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, иахьа ҳара ацхыраара ҳаиҭоит Аԥсны жәлар рартист Анри Ферзба. Анри Џьоџьа-иԥа. Акәашара раԥхьаӡа ианалаго абри аԥсшәа еибыҳәарала, ушьҭели амузыкантцәеи, нас, изшәырбо, избырбо иаҳҳәап. Амузыка алагоит, нас, абри аԥсшәа, абри педагог аҟами, иабҳәоит, нас амузыкантцәа рахьгьы аҟами, абас аԥсшәа аараҳәаны, нас, шәналагоит. Актәи аурок еилыскааит уажәшьҭа, зегь раасҭа иуадаҩу иарбану аԥсуа кәашараҿы? Сгәы иаанагоит, рызегь раҳа ихадоуп ҳәа амузыка азыӡырҩра. Хаҭала сара еснагь аццакра сылан, амузыка аԥхьа. Уи бцәажәараҿгьы иубарҭоуп. Амузыка аԥхьа сара акәашара салагон. Убри еснагь хас исыцуп. Миа, бышԥазхәаԥшуа бара акәашара иахьа, нас еилкаау баныкәашоз, баныхәыҷыз акәашара актәи аҭыԥ ааннакылозар акәхарын быԥсҭазаараҿы, иарбан ҭыԥу иааннакыло иахьа? Иахьатәи аамҭа азыҳәан исҳәарц сылшоит акәашара зынӡа аҭыԥқәа ахьааннакыло џьаргьы иҟаӡам ҳәа. Избан акәзар, ушьҭа сара абзиабара сымаӡам акәашара ашҟа. Избан ус изыҟалеи? Усгьы ҟалалоума? Сара сгәаанагарала, ари наунагӡоуп, иара знык агьама укыр, знык абзиабара уцәа иалалар аҟазара аганахьала. Рызегьы ус рҳәон, ҳәарада, раԥхьатәи ансамбль саналала, ҩышықәса анаҩс уигьы касыжьит, аҩбатәи ансамбльгьы ус икасыжьит, ахԥатәи сықәгылара 2018 шықәса рзыҳәан, убасҟан сара еилыскааит абри акәашара уаҳа снапы сшмыркуа. Аха иахьа базыгьежьит. Ҳәарада. Ус анакәха, исҭахын даҽа елементқәак сбырҭбаарц. Ибзиоуп. Базыхиазар, ҳара ацхыраара ҳарҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Виано Раибеи Кадыр Барцыци. Иҭабуп иахьатәи агәалаҟазааразы. Аԥхьа ҳгылоит. Абас. Абас. Нас бнапы, абас бнапи бшьапи, вот. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, ус ами? Ааи. Уԥхьаӡароуп, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба. Ԥшьба, фба, фба, быжьба, аба. Уажәы схала сҽазысшәоит, избанзар санбыхәаԥшуа маҷк исцәеилагоит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба. Усоума? Ааи. Бзиоуп, ҳалагап. Иҭабуп, маҷк слахаҵ гьежьит. Миа, иҟашәҵои шәара акәашацәа асценаҿы шәлахаҵ гьежьыр, иаҳҳәап, иаалырҟьаны? Уи аҩыза аҭагылазаашьа самықәшәаӡацт, ҳәарада, аҭак сыздырӡом. Уажәшьҭа елементк елемент усырбоит, иахьӡуп ашьацәхәаԥра. Амала ара иухоумыршҭын, Аԥсны жәлар рартист Анрик Џьоџьа-иԥа дҳахәаԥшуеит. Гхақәак ҟаҳҵозар, иҳаҵеиҳәап ҳәа агәаанагара сымоуп. Саҭамыз, шәахьахәаԥшуа џьара гхақәак жәбозар, иаразнак ҳаанышәкылалар иаҳа еиӷьуп. Ари арԥыс агха имоургьы сара исоуеит зегь акоуп. Саргьы исоур ҟалоит, иҳаиҳәароуп, еиҳабуп. Агха удукыло? Исыдскылароуп, ҽакала иауӡом. Ари убо, афбатәи апозициа. Абри ушьапы афбатәи апозициа ургылоит, ааи. Хәыҷык еидыргыли? Зынӡа еидыргылан. Аҳа. Хәыҷык уатәоит. Абра унапы уӡарак угоит, егьи, абас. Аԥхьа ушьапы арахь ургылоит. аганахь угоит. Усҟара хәыҷык анахь иахәацәан. Абра аганаҿыҵәҟьа иргылоит. Ушьҭа иуԥсахуеит. Ушьҭа ари ургылоит. Аганахь. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, акы, ҩба, акы, ҩба ануп, хԥа, усума? Ԥшьба. Иара ицоит, акы, ҩба, хԥа, амузыкантцәа ацхыраара ҳарҭап. Ҳазақәшәозар ҳбап. Ҳақәшәо. Ма иамуӡозар ас скылаԥшло. Сықәцәазаауа. Нас ишԥаҟаз абыржәы аԥхьа сақәшәама? Иаауҵит иара изақәнагаз. Иаауҵит, аха уагьы ақәшәеит, амала хәҷык ушьапы абри аганахь иугалар акәын, хәҷык ашьҭахьҟа иугон. Абас, абас, абас. Иара уцоит. Аҳа. Ибзиоуп нас. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳараӡак акәашара, аԥсуа кәашарақәа ахьаҳԥыло, нас ҳахьрықәшәо, уи аԥсуа чарақәа рҿоуп, иара аԥсуа чара зырԥшӡогьы акәашароуп. Иара акәашара ахатә культура амоуп, ахатә гьама амоуп, иара ачараҿгьы иԥшӡаны инаугӡароуп. Бгәаанагарала аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз атенденциа, аҿар рыбжьара. Иаҳҳәап, нас, аҭыԥҳацәа аныкәашо рыбжьара аицлабрагьы цәырҵуеит, аӡәы дшыкәашо егьи дыбжьалоит, ианылԥырхагахалак лара лҽазылшәоит, иҵегьы дыбжьаланы убри арҽеира даҽазныкгьы убри бышԥахәаԥшуа, иабанӡа иашоу? Убри сара исҳәарц сылшоит, саҿагылаҩуп ҳәа, избан акәзар, убас инеицлабо ачарақәа рҿы уи сара зынӡа исгәаԥхаӡом. Сара хаҭала исҳәозар, ачарақәа рҿы акәашара зынӡа бзиа избаӡом, избан акәзар, ахьӡ амузыка аҵыхәанӡа узыкәашаӡом, ҩбаҟа, хԥаҟа шыҟоуҵо, даҽаӡәы дыбжьалоит, убри сара зынӡа сақәшаҳаҭӡам, убри азыҳәан уи иара ус иҟоуп, иаҳҳәап, бара бшыкәашо ибԥырхагахар, ҽазнык бцәырҵуама нас? Мап, сара сықәҵоит, уаҳа сцәырҵӡом. Миа, еилыскаар сҭахын даҽакы, уи акәашара маҷк иацәыхароуп, бара быхьӡ абантәи ауа? Уи икьаҿу быхьӡ аума, Миа, мамзаргьы иара аҭоурых ҳзеиҭабҳәарц сҭахуп. Сара исыхьӡуп Миранда, аха сара убри ахьӡ убасҟак бзиа избаӡом. Избан? Сгәы иаанагоит убри ахьӡ сара исышьашәалом ҳәа. Рызегьы сырдыруеит сара Миа ҳәа, избан акәзар схы дсырдыруеит, Миа сыхьӡуп ҳәа. Иаҳҳәап, абыржәы ибымазҭгьы алшара, нас ахьӡ ҿыц ашьҭыхра иарбан хьӡу Ҳәарада, Миа шьҭысхуан. Миа, сара сакәзар саныхәыҷыз маҷк сыхьӡ сацәыԥхашьон, Камила, сгәаанагарала, ну, сгәаанагара акәӡам, уи усуп, уи фактуп, ԥсуа хьӡӡам. Исҭахын саныхәыҷыз Хьыбла, мамзаргьы Есма, мамзаргьы Асҭанда сыхьӡзарц азы, аха уажәшьҭа сара сыхьӡ даараӡа исгәаԥхоит. Уара еиҳараӡак акәашарақәа рҟынтә иалукаауа аԥсуа кәашарақәа роуп. Аԥсуа кәашарақәа. Аԥсуа кәашарақәа рҟны иҟоуп ԥсуа ҵас ҳәа акәашара. Аԥсуа чара акәашара ҳәагьы иҟоуп, аԥсуа молодежный. Абри ԥсуа ҵас сурбар, убри еиҳа исзыманшәалахар иудыруеи? Иара ҳаизҳарҵоз, сара раԥхьатәи Аԥсны Аҟәатәи аҳәынҭқарратә училишьче акультура санҭалоз, уи еицдырҵон сруководитель Анри Ферзба иакәын, раԥхьаӡа исырбоз. Иахьагьы духәаԥшуеит, агха ҟауҵозар. Аԥсны жәлар артист, раԥхьаӡа ҳаннеиуаз иаҳдырбон, абас акәын изҳирбоз. Ҵаҟа зны уалагар уҭахызар аԥсуа ҵас, ҵаҟа уеиуҵар акәын. Акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, хԥа. Ари убо, унапқәа зны арахь ианугоит. Арыӷьатәи ашьапоума ишьҭаҳхуа аԥхьа? Арыӷьатәи унапы ананугало, анышьҭухлакгьы, арыӷьатәи ашьапы угон. Арыӷьатәи анапы, арыӷьатәи ашьапы. Акы, ҩба, хԥа. Ушьапи унапи еицлароуп. Уи ҳаицалагатәи? И. Раз, два, три. Кы, ҩба, хԥа, кы, ҩба, хԥа, кы, ҩба, хԥа, кы, ҩба, хԥа. Унапқәа, Арахь ашьҭахьҟа саман ицо. Унапқәа аҩада арахь макьана иумгалан. Зны ҵаҟа. Нас аума аҩада ианцо? Нас ауп. Ибзианы инуҵалеит. Усоуп исгәалашәоз, Анри Ферзба. Ҳаҭамыз. Хәыҷык сымҩашьозаргьы ҟалоит. Зегь иашоума? Иашоума? Ҭабуп даараӡа. Ушьҭа амузыка. Амузыка, уи цхыраарала. Дааит, дааит. Иҭабуп. Нас, иахышәҳауа иҳақәшәама? Уажә шәыцәгьаӡам. Уажә шәыцәгьаӡам. Ак ҳалҵуеит. Абас убри шәаҿы, нас хәыҷ-хәыҷы иацҵо, нас аԥхьаҟа иуршәуа иалагоит уажәшьҭа, ушьапы даҽакала, унапы Нас зегьы иаҳа атемп ацуҵоит, ус ами? Нас иаҳа аԥсуаҵас. Ама ушьапы абас умыргароуп. Наоборот, ушьацәкьарақәа еиҵыхны икозароуп. Ушьацәкьарақәа еиҵыхны. Даараӡа, Ешо, саԥсаа уҵашьыцит санухәаԥш. Сгәы иаанагоит саргьы, схы ус адызулар, макьана азыҳәан зынӡа сқәыԥшуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Саазхәыцуеит, ус сҳәаӡом. Аха зегь акоуп, сара сгәы иаанагоит убас ауаҩы аҭахра, агәыбылра, абзиабара имазар, изыҟамҵо егьыҟаӡам. Изыҟамҵо акгьы аӡам. Насгьы исақәшаҳаҭӡам ари ауаҩ акәашара аганахьала акгьы илӡом, ашәаҳәара аганахьала акгьы илӡом ҳәа анырҳәо. Убас аҩԥсы изыҳәан инырҳәон, иара даараӡа игәы кажьны, иҭахымхаргьы ҟалоит. Раԥхьаӡа шьаҿа ԥхьаҟа инасҭоз абри акәашара аганахьала саргьы даара исылӡомызт усҟара. Аха ус аӡәгьы исеимҳәаӡеит, иулшаӡом, абри узаҵаӡом ҳәа исарымҳәаӡеит. Исывагылан есымша, сгәы шьҭырхуан есымша, исывагылан, абри абасоуп, абри ҵала, аԥышәарақәа бзиақәа уарԥшуеит ҳәа саҳәаны, сырҵаҩцәа роума, сҩызцәа роума, есымша исывагылан, исдырҵон, ицыҟаҳҵон, уажәраанӡа, уажәшьҭа иахьатәиу абра сауп. Миа, бара ишԥабхыбго баамҭа? Ауниверситет аҿы уаҟоуп, аҿар зегьы, нас, шәахьыҟоу, иахьеи уахеи шәахьеибабо, ишԥашәхыжәго шәаамҭа? Ҳәарада, аҵара анаҩс. Уажәы ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын, избан акәзар, ашықәс дуӡӡа ауниверситет ахь ҳхалаӡомызт, иҟалон убас, онлайн ҳасабала аҵара ҳҵон, уи даараӡа иаҳцәыуадаҩит, избан акәзар ари актәи акурсуп, сара аҵара сыцызҵо астудентцәа уамак исыздырӡомызт. Убыржәы ҩбаҟа мза ҵуеит ауниверситет ахь ҳхалоижьҭеи, ааи, ҳаибадыруеижьҭеи. Абас иҳаркит актәи акурс. Иҭабуп идуӡӡаны, аҵыхәтәаны даҽа елементқәак сбырбар, издыруада, иҵегьы аиааира ҳазықәԥар. Ибзиоуп. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп даараӡа. Уасҳәоит, иара убас иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа иҳацхраауаз, иара убас иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҷыдала аҳәынҭқарратә филармониа аусзуҩцәа, ацхыраара ахьҳарҭаз, аҭыхрақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Амала, абра идеиак сызцәырҵит, мап ацәумкуазар, Камила иаалыԥхьаз аҭыԥҳаи уареи шәеицыкәашарц сҭахуп. Ҳаицыкәашап. Ԥсуа кәашарак. Ҳаицыкәашап. Дааҳаԥхьап нас лара. Миа, бцәырҵ асценахь. Сара шәаансыжьуеит. Даҽазныкгьы мшыбзиақәа. Бзиа шәымаз. Андри Џьоџьа-иԥа, абар ҳакәашарақәа хыркәшоуп, рҵаҩык иаҳасабала еилаҳкаарц ҳҭахын шәгәаанагара, амала обиективтә гәаанагара ҳазыԥшуп, ус ами, Ахра? Уи, нас, дара ишәзырҵоз, бара иаҳҳәап, уи дыцәгьаӡам. Нас иахьынӡалдыруа ала ларгьы дыцәгьаӡам. Арҭ Ахра уара иузырҵоз хәыҷык иаҳа деиӷьхатәуп, избанзар, уи, нас, егьа умҳәан, училище дҭамзи, егьыбзи, нас акгьы далгақәеит, егьитәи, нас, иаҳа аԥышәа хәыҷык имоуп. Аизара аиааира игеит ҳәа ауп сгәы иаанагоит. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан иахьатәи иаҳшәырҵаз, иаҳшәырбаз азы, иҭабуп шәусуразы. Абзиара шәзаалааит, иҭабуп, абри иҟашәҵақәоугьы ами, абри, нас, ҳҿар рзыҳәан ибзиоуп, игәарҭаргьы, ирбаргьы зеиԥшроу, уигьы бзиоуп, шәа шәызҿу шәықәманшәалахо Анцәа иааиҵа. Иҭабуп. Иҭабуп. Ахра, иахьа еилыскааит акәашара зынӡакыс сара ишыстәым. Бара ишыбтәым еилыбкааит, ара ҳанаауаз ибасҳәан, ибгәалашәо сыздырам, акәашара уиаҟара сазҟазаӡам, сазыманшәалаӡам ҳәа. Иаша абас гәыбылрас иаркит икәашоз арԥыс, дшыкәашоз анызба, саргьы иара иеиԥшҵәҟьа скәашандаз сҳәо сҟалеит, исықәманшәалахозшәа ус збеит. Ҳара ҳарҵаҩгьы даараӡа дыбзиан, Аԥсны жәлар рартист Анри Џьоџьа-иԥа Ферзба иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит даҽазныкгьы, иҟалап ҳаԥхьаҟа иара иахь аныҟәара салагар акәашара аҵаразы. Иара саргьы уи иахь аныҟәара салагар ауеит. Ус анакәха, акыр иаԥсоу аҩызцәа, иара ҳарҵаҩы ишиҳәаз ала. Араҟа аиаша азыҳәан аиҩызара аиааира геит, избанзар даҽакала изыҟалаӡомызт. Ирасҳәарц сҭахуп, ҳтелехәаԥшцәа даргьы ирбон иааҳаԥхьаз арԥыс Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҟны дкәашоит, ҩымз ҵуеит дкәашоижьҭеи уаҟа, бара иаабыԥхьаз аҭыԥҳа. Лара даныхәыҷыз акәын даныкәашоз. Убри аҟынтә обиективла араҟа ахәашьара ииашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟынтә аӡбаҩ ахә шишьаз даараӡа сгәы иахәеит. Иахьа аиҩызара аиааира агеит. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Зегь злоу». Иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Абзиараз.